Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы арҕаһын адьас анараа сиригэр туруу бараан дойду туналыйар туоһахтытыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох устата тоҕоротук көстүбэт улуу талаана олоҕурбут эбитэ үһү. Ол улуу эбээ Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн эриэн тойон оҕонньор Эбирэлдьин хотун эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбитэ үһү. Бастар бараммат баайдаммыттар, тоттор хороммот тоттоммуттар, кэмниэ кэнэҕэс хоҥноох ойут, өрөн тойон оҕонньор, Эбирдьин хотун эмээхсин илин астара өрөмөстүөрүн саҕана, кэлин астара өрөмөстүөрүн саҕана, ханнын байаатынан охсуллар хампа көмүс баттахтаах олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо олоҕорой, биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскэлэнник үүммүт, омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда Оронуттан ойон туран, кырдах хонууга кылыйа оонньуу, Үргэ далайга сөтөлүү оонньуу, байхары тыаларга мастардыын тустан, баран-баран үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ, биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн Кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ, күүтэн-күүтэннэр күүстэрэ быстыбытын кэннэ, Аныысхана харҕа халаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын ат туйаҕын тыаһа хатырыылаах анньын тыаһын курдук хабырҕаччы сиэлэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин суһаран ыйан тахсыбыттар, ол тахсан көрдөрө көрдөр харахтарын дьүккүтэ, көтүрдэр тиистэрин мүлүтэ, көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Оҕонньордоох эмээхсин Үөрүүлэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэҥээтэ, уоттара күөдьүйдэ, ыалларын ыҥырдылар, үөлээннээхтэрин үөрдүлэр, мааны таттылар, малааһын оҥордулар. Үөһээҥҥи үс холлор үрдүгэр олохтоох үрүн аар тойон ыйааҕынан күн күлүһүнүгүнэн аатырбыт Күкүрдүүр бөҕө бухатыыр кэлэн ыҥыран илдьэн күн таалалыыр көмүс хайатын үрдүгэр Доҕордор Хара Уус кыһатыгар тоҕус түүннээх күн сөтүөлэтэн, өлбөн мэҥэ уутугар тоҕус түүннээх күн уһааран, сылайбат сындааһыннаата, өлүллүбэт үүдээһиннээтэ, тохтубат ханнаата, тостубат уҥуохтаата. Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар сэбин, айыы киһитэ тардыстар таалаһынын, аналлаах атын аҕалан биэрдэ. Үөһээҥҥи үс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон ыйааҕынан икки күлүктээх эмньик кулун аттаах Арчыман Бэргэн диэн Аат ыҥыран Айыы сирин аарыма баҕатынан анаата, Орто дойду улуу бухатыырынан оҥорбут үһү диэтэ.